ndakhangela uFaithful noFearless lo uba bathetha uthini. Ndafumaniseka ukuba uFaithful lo uthetha ukwethembeka. Sonke siyakwazi ukwethembeka. Ukwethembeka. Ukuba Fearless kona ungoyiki. Umuntu ongoyikiyo ngumuntu onjani? Ngumuntu onethemba, ongabhekabhekiyo. Ngumuntu okholose ngoThixo. Ukumahluko ke phakathi komuntu ongoyikiyo negabhu. Igabhu mosilona lizithembile uba hayi ndim uthembele ngayo. But umuntu yena ongoyikiyo uthembele ngabantu, uthembele ngoThixo ngamaxesha onke. Ndithethe xa ndijonga le topic, ndaba nento ethi funeka sizibuze sonke silapha nje uba kutheni silapha. Siyintoni thina kuThixo? Silapha kuba sityhaliwe singabanye emakhaya uba hayi mbani yena enkonzweni. Silapha kuba sithanda nje isakhiwo soba yuhayi kuhle mani enkonzweni makhe ndiye. Okanye silapha kuba sikhulele apha enkonzweni okanye kutheni. Umuntu ngamnye ngasazikhangele, azibuze umbuzo, azifune ukuba uzothini apha. I-main reason ke yethu sonke ebangela uba sibe lapha is to have i-relationship noThixo wethu. Singakholwa nje kuba ne-relationship noThixo wethu, siyazi uba uThixo une-purpose ngobomi bakhe. And si-embrace God's purpose ngobomi bethu. uThixo ufuna silapha kuba une-purpose ngobomi bethu. Yonke into esidibana nayo yi-purpose kaThixo. I-purpose kaThixo. Sathi sithathe iBhayibhile zethu ke sikhile ku-Isaiah 41 verse 10. Ufundeka ngohlobo. Musa ukukoyika kuba ndinawe mna. Musa ukubhekabheka ukuba ndiwuThixo wakho. Ndikukhalisile, ewe ndikuncedile. Ndikuxhasile ngesandla sam sokunene sobulungisa bam. Amen. Amen. Apha kule vesi uThixo uyasixelela uba ngamaxesha onke masingathini, masingoyiki ngamaxesha onke kuba uThixo wethu utheni yena unathi. Kuzo zonke into ezenzekayo soloko siyazi uba uThixo wethu utheni, uThixo wethu unathi. Because utshona nakuJeremiah 29 verse 11 wathi, ngokuba ndiyazazi iingcinga endinazo ngawe, iingcinga zoxolo nethemba, nezokunika uxolo nethemba. uJeremiah 29 verse 11 siyamazi sonke. No, namaFilipi 4 verse 13 athi ndinokuzenza zonke izinto ndingulo undomelezayo uKristu. So ngamaxesha onke funeka soloko siyazi uba uThixo unathi kuzo zonke nezenzekayo. Ndiye ndathi xa ndiphinda ndijonga le topic ndacinga istory sikaDavid noGoliath. Istory sikaDavid noGoliath simaneka phaa kwincwadi kaSamuel. U1 Samuel verse 17. Apha kuthethwa ngegiant enguGoliath. Kuthiwa ke waye 3 meters tall, wayemde kakhulu, eyingqinimbele enkulu uMosa ndithi uGoliath. Sine-picture yomuntu omkhulu kubona abantu abadlala i-wrestling xa sijonga uGoliath. Sine-picture yomuntu omkhulu ozalwa nekokwana nje encinci. uGoliath wa-challenge uDavid ongumalusi omncinci, demonstrating that God's power can overcome any obstacle. Nathi apha ebomini kuu-obstacles esidibana nazo funeka soloko siyazi uba amandla kaThixo ngawakaThixo awazasiphumelelisa. I-challenge kaGoliath ke wathi yena xa ejonga uDavid waqonda hayi suka ndingavele ndoyiswe nguwe. Naye mos wayeye phaa uGoliath sezazi uba hayi ndimoyisile yabo. Uthe xa engena phaa ndazibona uba suka ndimoyisile lo, andinokoyiswa yile nkonkwane engaka. Ukholo lukaDavide lona ne-confidence azazi ngekho kwamandla akhe, wayethembele kubani, wayekholose ethembele kuThixo. Khumbula xa uDavide xa esithi uThixo undincedile izolo, ndayibulala ibhere, ndayibulala ingonyama, angandinika amandla nawe, phofu uzandinika, akathi angandinika. Uthi uzandinika uThixo wam amandla ukuba ndibulawe nawe namhlanje Goliath. uThixo can give me strength to kill you, watsho uDavide xa ethetha noGoliath. USamuel 17 verse 45 uthi uDavide kuGoliath, wena uza kum unekrele nomkhonto, mna ndiza kuwe egameni likaYehova wemikhosi uThixo. Nathi namhlanje xa sidibana nee-challenges zethu funeka sizixelele uba ewe siza koyika ke because singabantu ke senzelwe siza koyika,
but ngapha koloyiko wethu funeka siyazi uba kutheni ukuThixo okhathalayo. Namhlanje nathi sineGoliath bethu esihamba nabo. Kodwa xa sidibana noGoliath bethu funeka sikhumbule amaFilipi 4:13 athi ndinokuzenza zonke izinto ndikulowo undumelezana uKristu. Uthi somjongile uGoliath weluqomba yabona ke ngokulo uGoliath akangangami ukhona uGoliath bethu wandifikele lapho ngokuthi last year qonyo yabona lo Goliath akangangami but uThixo wathi ndikukhalisile nditheni ndikuncedile. Ebumini bethu ke sineGoliath bethu sijongile nabo kuba besentshipo i-challenges zethu abantu abatsha imisebenzi ngapha abanye esikolweni my sister my friend uvela uqonda lo hayi ke andiyazi ke ukule infumene but kuyo yonke loo nto funeka siyazi uba kutheni ukuThixo okhathalayo. I-teenage pregnancy ngapha abanye mhlawumbi ungatshati ke ngamanye amaxesha mhlawumbi omnye ufuna utshata ngoku wakade atshate ngokuqonda yosala kunindile bayadlula abantu bayatshata but loo nto xa sidibana noGoliath bethu ne funeka bangasenzi uba silahle ithemba kuThixo wethu ngamaxesha onke. Funeka sisilinde sikuKristu because asizofumana izinto sonke ngosixesha elinye. Abanye bangafunda bagqibe esikolweni bafumane laa misebenzi beyithandile. Abanye bazafunda but uThixo athi linda funda ubomi uzawufumana umsebenzi ngexesha elirayithi. Funeka sihlale silinde usipho uThixo singayi kwenye indawo singabhekabheki because uThixo uthi ndinguThixo onekhwele. Funeka sihlale sikuThixo ngamaxesha onke sithandaze uThixo. Uthi uThixo hlalani kum nam ndihlale kuni. Masingasuki kwimbangi nomgqibelelisi ukholo lwethu uYesu. I-purpose neplan yobomi bethu ihamba noThixo. Uyalindwa uThixo. Izinto zikaThixo zizinto zexesha lakhe. Nalapha konke esikhe sibacula ke moya wam ithi xaka ixesha likuyo uThixo elona nko anjalo wondazisa yena bengisathi uyalindwa uThixo. Izinto zikaThixo zizinto zexesha lakhe. Kufuneka sihlale silinde sikuThixo because ikhona ivesi apha ethi uThixo wandazi ndingekazali. Uyalazi lenani lantoni leenwele zam. Imagine uba noThixo omkhulu onjalo manje. Singasuka kuThixo sithi siyaphinyana. Akho apho silobalekela khona. Iphinde itheni ingoma yaphekuzweni ithi uyazazi intsizi zam neentswelo zam zezakhe nakuwo la madabi ubuxhasile bomi bam. Ndikhe ndithi naxa ndiyicula ndiqonde hey sikhula ngosiyicula zingoma nakuwo la madabi uveqonde hey but xa uyicinga umamela le ngoma hey nanga la madabi so which means uThixo utheni ubuxhasile bomi bakhe. Let us walk tall. Xa sidibana noGoliath bethu sithi okusale uthe uThixo nokuzenza zonke izinto ukuba ndikuye. Uthi uqamba uGoliath umile ufundile beqonda okusale uthe uThixo nokuzenza zonke izinto ukuba ndikuye. Yabona xa sijonge noGoliath yethu let us always remember that we serve one true God. uThixo wethu okhathalayo. uThixo wethu akathethi into engekhoyo kuze. Uthe ndawuba nawe qha. So kuyo yonke edibana naye funeka uyazi uba utheni uThixo uthe uzaba nawe nje. Ke ndake ndikhulele elalini ke sikhule sibayi-2 so besixa sithunywayo mhlawumbi lelo xesha utata uyasithunywa ame phaa ebhethweni utata athi ndiyandibona so saba sinethemba utata uyasibona athi ndiyanibona siyani athi ndiyanibona side siyojikela oko besutata ndiyanibona so nathi engqondweni yethu sinelaa themba loba okusalayo siyabonwa utata usijongile nangoku sengasiboni sesijikela elalizwi lithi ndiyanibona lihlali lapha kuthi uba utata wethu usijongile. Nathi sinoThixo njalo. Uthi uThixo kuthi namhlanje ndiyanibona ndinijongile in every circumstance
ujonga kuyo uThixo uthe uyabona. So nathi kufuneka sihlala sinelele izwi likaThixo uba uthe uThixo uyandibona. Noma kunokwenzeka ntoni namhlanje ngobomi bakho, noma kunokwenzeka ntoni ngomso uThixo utheni uyandibona. SinoThixo othi when whatever you are going through, I will always be with you. Sinemigowo yethu ke, my sister, my friend, leyo masithi wekani na umgowo masithi uyabona kodwa uthi uThixo kuYohane 14 yizani kum nonke nina nibulelekayo nisindayo imigowo sanika ntoni ukukhona. So masithi kuyo yonke imithwalo isisindayo nalo migowo yethu isisindayo sixelele abantu, sixelele uYesu. Kuthiwa yitsho kuYesu nguyumhlobo wakho, akunayo umhlobo, because ngizoxela uvathi ngomso awusayazi. Uyayibona kanti uba uxelele uYesu uthi uYesu itsho kum. Let us learn to pray for one another into. Sithandazelaneni, sithandazisaneni. uThixo uyasinceda. Umzekelo, my sister, my friend, uKholwane, i-experience mna enayo, uKholwane akanayo ngobomi. And then mna i-experience uma akaKholwane anayo ngobomi, mna ndinayo. Uma umlumisi experience anayo ngobomi, uma akaKholwane akanayo. If we learn to be there for one another, apha enkonzweni ke ngoku. Ndithi xa ndibana la mgowo wam phaa kulaa kona yam, ndithi ndiyazi uba I have someone to talk to on experience engaphezu kweyam ngobomi. Simcela uThixo uba asincede nangabo bantu, nathi asincede, ancede nabo bantu sizawuthi sivente kubo thina ke siyiyonke. Ancede my sister, my friend, abo bantu bazawuthi bavente kubo ba abanike ubulumko boba bakwazi ukumelana neengxaki zethu. Because if asincedwe apha enkonzweni sizawuphuma sento ngabantu. Safumana ke phaa uncedo, safika uSathane ekhamisile sithi ukulindile sinala. Uyabona? Kanti if sithe xa sisithi siyagowa uncedo sifumane phi apha phakathi enkonzweni, asizolifumana as uba sizalifumana ngaphandle. Ngaba khona ke naphayana nebhathi uncedo esalifumana lulapha, because experience yabantu abadala kunathi yeyalapha. So uThixo uzasinceda sitheni silapha singasukanga kuye ngamaxesha onke. Uthi ke xa usithi usajongene lo mgowo wakho usahleli shemke uthandaza, usewukhala ifowuni kufowuni oyumuntu athi lo muntu ubana ntoni uzawuxela ngowakho umgowo ke uvele uqonda hayi ke ngoku andisayazi, because le andixelela yona ingapha kwalena yam, ingapha kwamandla am. Sithini ke ngoku xa sifumana ezo nto zinjalo? Akho nto siyenzayo, siye kuYesu wethu ngomthandazo, sithandazele aba bantu sizibeka nathi. Ibalulekile ngqithi nyhani into yothandazelana ngaphandle kwayo yonke into, because xa uthandazela umntana kaThixo naye uva umthwalo wakho uba uyehla. Masifundeni ukuthandazelana ngamaxesha onke. UThixo usibekele abantu abazasinceda. Thina we might not know uba ngubani ozandinceda ngomso okanye ngubani ozawuthini, but xa ndithandaza zawubona thini nasi-breakthrough uThixo bebeke umntu. Uyabona ngamaxesha onke. Uthi kuLuka 1:37, for there is nothing that God cannot do. Ifavorite verse yam ke leyo. Kuyo yonke into eyenzekayo akukho nanye into enqabeleyo yena ubani uThixo. God knows what you are going through. UThixo uyayazi uba uza kukhupha kuba utheni kuba ungumntana wakhe. Do not give up. Hang on a little longer. Jesus is coming for you and me. Until that day, let us hold on to our faith. Ukuze xa uYesu okwesibili sikwazi umkhawulela nathi ngovuyo olukhulu, sibe sicula phambi koYesu wethu. Uzawukumani ngelo mini sicule singaphezi phambi koYesu sisithi nasi inkosi esikade silindele, masivuye sigcobe ngosindiso lwayo. AkuThixo ngasinceda manje kwenzela ngalaa mini xa yobonakala nathi sibe amanzi abantwana bakhe abazawuthi bamkhawulele. ngoYesu obuyayo. Amen. Amen. Namazwi angazika kuthi xana kukhona abantu abaza kuthi for uncedo. Ndibe ndasindeka njengoba sinarayithetha apho uba isose